Yaya, ayan ti uniform ko. Apay nga awan iji cabinet ko. Saan kan sama ta naglaba? At dala ang ijay cabinet mo, dagiti uniform mo, Dorina. Sa pulong anaimbag. Anya, naglaing ka mo akatulong? Hoy, tapnam mo. Jack kayat ti mabannog. Iso at jack kayat asapulan ti kawas ko. Ala, ingka sapulan ti uniform ko, itamat laang. Sige nga, Rod, Dorina. Mabiit laang tamapan ko sa pulan ti kawas mo. Amangan numaladaw ka manan, iji pagadalan nyo. Hoy, awan bibiyang mo nga uray maladawak ijay school mi. Gaputa katulong ka laang. Ala, aglisi ka di tagdalan ko. Una yan ni Dorina. Nagalas ti kasjay nga ugali na. Ay, inak man la sa pulan ng ti uniforme na. Amangan numaladaw manan iti pagadalan da. Apay manan anak ko na starupam, Dorina. Adda ka di manan saan mo anagustuhan? Kasano? Masurunak iti dayja akatulong mi. Ay, bigat masurunak ken kuana. Jak pa mo. Nadagsan ti darak ken kuana. Ay, di pa'y lakot ngamin papanawan damami kan daddy iji balay. Tapno jakon makikita. Anya? Apay ngamin. Adda ka di madi nga inaramid kan kanina na dali? Awan madkit di. Ngamjak kaya ta makikita ti rupa na. Kasuron ko unay. Ay na, Dorina. Saan ka kumangag kasta-kasta? Noawan matgayam madi nga aramidan kan kanina na dali. Di mo nga rod pakpakitaan iti saan anasayaat. Maditi kasta, friend. Anya? Taday-jay ka di akatulong ti kanunungam, ha, Charis? Saan akasta, friend? Ngam ibagbagak laang ti biddot mo. Ngam, ala, saan kan ngagmisuot? Sumragtakit din di ta classroom tayo. Mangrugin ti klase tayo. Mabalin ka diti umabay kan ka, Dorina? Anya? Apay nga umabay ka pa'y lakanyak? Naglawaan matita bangir alamisaan? Ay, anya ka di, Dorina? Awan matdakas na no umabay kan ka. Ay, sige lang, Daniel. Agtugaw ka di tantag sa sango tayo amangal daw. Agyaman ak, Charis. Ala, da kayo latan ti mangan. Awanan ganas ko amangan. Agtugaw ka kit din. Agigiddan tayo amangal daw tapno naragragsak matlaan. Saan na bale? Agkakaadalan tayo mat. Saan ka di? At iti meriendam, Dorina. Idisuklatan dito lamisaan. Juan, ala, idi somon tapanawan na kun dito ay. Diyak kaya't makikita ti panagrup-rupam. Anya, Dorina. Anya ka di launay ti panggurguraam kanyak. Awan matdakas ngar aramid kan ka iti panagkunak. Basta, masurunak ang makakikita iti panagrup-rupam. Iso panawan na kun ditoy. Pasensya kan, Dorina. Sige nga roon, panawan kan ditoy. Ayaban naklata no adnam asapol mo. Nagadupay lang nga ibagbagam. Darasam ti pumanaw. Gaputam madadaan lang ti aldaw ko no makikita ka. Dorina, iha, mabalinta ka diti agsarita. Adda na patag na ibagakan ka. Anya dayjay, mami? Ibagayon. Gaputa dapay homework ko. Pudno ka di, a pinabain naman ni Yayam adali itay. Anya? Apay, nagipulong ka di manin dayjay ababaunan kada kayo, mami? Saanan a masapol nga agipulong kanya? Tada nang idanon kanya kitikas jay nga inaramid mo. Mami. Apay, anya ka di launay ti pagkaskastam, anak ko. Saan anasaya at tikas jay atratom kankwana? Saan ka a pinadakkel akasta? Isa pa nga asim tabalbaliwam ti kasta agalad mo. Pasensya kayon, mami. Bayan nyo, baliwa kun ti madi at trato kaniyaya dali. Rumbang lang. Gaputa iso tinangay-aywan kada kayo kani ading mo adyan. Sipod babasit kayo. Dakkel ti utang tayo ana imbaga nakam kankwana. Tandaanam kumadayta, Dorina, iha. Juan, mami?
Dina, kinasaritam ka din ni Dorina may papanitima di atrato na kinidali ababaunin tayo. Wan amado, nagsarita kamin itay. Kat nagkarimot siya anak tabalbaliwan ng timadi at trato na kaniyaya na adali. Nasaya at nga rod no kasta. Saan na nasaya ti kas nga ugali ti anak ta? Isu amasapo labaliwan na. Rumbang laeng. Kan saan kumatlaeng nga kayat at umanor asaan anasaya at ni Dorina nga inauna nga anak ta. Ne, sa dino ti papanam, Dorina. Rabiin, ngam apay arumwar ka pay laeng. Awan bibiyang mo. Ita, ad-addan akagura ka. Gapukan ka, inong tanak ni mami. Ad-adda pa'y akagura ka, gaputan nagipulong ka kinkwana. Anya ka din daytang ay bagbagam, Dorina. Sa anak mo't anagipulong kin ni mamim. Jak amuno asino tinangibagakan kwa na kadagiti mapaspasamak ditoy. Ngam saan ko nga impulong. Patyan na ko. Huston! Jak kayat adenggan ti anyaman nga ibagam? Agyaman na, Charis. Talaga agayim ka. Imay ka adagos, itay inawagan ka. Madanaganak ngamin kan ka. Kung namat adakkel ka na dagsan ti parikot mo. Anya ka di dayta? Apay nga uray rabrabiin kat rimwar ka pay laang. Masurunak ngamin ka ni mami. Saan ko laakayat nga ipadlaw? Dayjay kit din ababaunan laang ti sakit na. Apay, anya kami tinapasamak. Inapam ka di manan ni nanadali iso nga inungtan na ka? Wan, kat nagipulong dayjay ababaunan ka ni mami. Kat siya ti inungtan ni mami. Buisit kon, mas napatpatag samot dan dayjay akatulong ngam iti siyak mismo nga anak da. Apay nga minakanayon mo pagpupudutan ti katulong nyo. Nasingpat mat saan ka di? Basta, nadagsan ti darak iti dayjay ang katulong. Janice, bayang pay lang dita abanak. Sige, aginom takit di. Tapno malipatak ti parikot ko. Anya? Ay pangaasim, friend, ha? Di ka manan agbartag. Amangan kit din umay sagmak ka no masubra manan ti aginom iti arak. Madam Dina, rimor ni Dorina asaan ang nagpakpakada. Ang mga nadadaka sa mapasamag kan kwa na. Nang runa katrabiin. Baybay ang pailaang ni Dorina. Nalabit ang nasakit tinakam na kanyak, iso akas jay. Bayam, tapno saan amarwam. Jak kayat ti kinatangkan ti ulo na. Tangsitan nakakit din. Gapo ka no tamay sakalaang akatulong. Madam, Di ka madanagan. Saan ang maisagmak ni Dorina? Apay akas lang madanagan kayo, papa. Anya ti parikutyo. Rimuar ti kabsat mo, ket rabiin. Madanaganak, gaputa mga no adadakas ang mapasamag kan kwa na. Ay, talaga anatangkan ti ulo na. Ay, sapay kumaa, tawan dakas ang mapasamakan kwa na, daddy. No apay mo't ngamin akas jay ti ugali ti kapsat ko. Saan nga imala kada kayo kan ni mama anak an anos? Basta saan mo atultuladan ti kasya nga ugali ti kabsat mo, ha? Daddy, namnamaan nyo dayta. Sa anak at tumulad kan kwa na, asakit ti ulo yo. Nagmayat ka ginom iti ara. Saan ka di, Charis? Agyaman na, gaputadda kalatakat kadwa. Agpaghayam ta, Dorina, isungadak ita. Gamsaan akayat asawanday ta nga ayunak ti panagbartag mo. Umay kakitin, agawid ta. Amangan numadandanagan ng ti pamilyam kan ka. Anya? Saan da madanagan kanya? Gaputa sa andak nga ipatpatag. Ad-adda na patpatag kadakwa daray di akatulong ngam iti siya nga anak da. at iti kaldo, Dorina. Agigup ka iti sabaw, tapno makaginawa ka. Idi sumlata ditan kat panawan na kun dito eh. Kagurkura ka.
Gapukan ka, inong tanak ni mami. Anya, ngam apay meten apabasulan na. Awan met madingar aramida. Saan dalang amin akayat akas jet ipakpakitam kanya. Iso abi nagbagaan da ka. Pangaasim ko maamot Dorina. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo. Gaputa saan anasaya at tikasta. Talaga ang nagpuskol mo, di pa nagrup-rupa man niya. Apay ko ma, abagbagaan na. Idinto ta katulong kalaang, aber? Gaputa napatag kayon kanyak ngagkapsat. Siyak tinangaw-awir kada kayo, sipod babasit kayo. Adula amin nga ibagbagan. Panawan nakit din dito eh. Sakbay nga ibuyat ko kan kaday ta inyag mo asabaw. Anya, Alaka manang Dorina. Pinagsasawamot man ni Yaya Dali. Apay ka di akasta ka. Awan mo't madingar aramidin na kan ka. Ngam nagubsang tipan na kailangan mo kan kuana. Uray ka di sika. Kat day jay akatulong ti isakit mo. Gaputa si kati makita kang adda bidot na, manang. Anya? Sige lang. Pag may saan dakon. Dakas latta ti pa nagkit-kita yu kanyak. Sige, ingka nagipulong kada mami kan dani. Total, kastamat ti pagalistuam ti agipulong. Dali, mabalin ka di nga itimplaan nak pa itigatas, sakbay amaturog ka. mabalin, madam. Mabiit laeng. Ha? Apay na kita nagdadakkel abag. Sa dino ti papanam. Song batan na. Kaya't mo ka din ti pumanaw? Iso anak ka-impake kan? Anya ka din day taasaludsud yu, madam. Dalusak laeng ti closet ko. Iso nga inruar ko amin na kawus ko. Apay ko maapumanawak. Idinto ta nagsaya at kayo nga agasawa kanya. Ha? Ay, kastagayam. Kung naklakit din no panawan na kamin, gapu itinagmadi nga ugali ni Dorina nga anak ko. Maano saktikas day nga ugali na, madam. Iso adi kay madanagan. Sa anak to apumanaw dito yung mansyon nyo. Gaputa na kasaysaya at kayo kanyak nga agasawa. Ken maysa, dakkel unay ti utang ko anaimbag anakem kada kayo. Arig na utang ko ti biyag ko kada kayo, madam. Ha? Ay mabiit laeng, madam. Itimplaan kayo iti gatas. Tapno alalisto kayo ang makaturog. Naimbag abigat mo. Best friend dyan. Nagwapo ka itang agsapa. Ha? Nagmayat pa iti isam mo. Kastamot Daniel. Ngam, una yan. Pati rayukan naksamanan. Di kagdanag. Ilibre ka intun madamdama ijay kantin. Day taman ti kayat ko ken ka best friend. Saan ka naimot? Angam puwera angaw. Talagamat ang nagpintas ti isam mo. Sana kasi ijay kabsat mo. Amasilwan ti subsub na. Ala ka nga, Daniel. Ha? Di ka di man ang Dorina, ti pangpangagan? Saan mo, Charis? Ngam no matamaan. Ay ket, awan mabalin ko. Apay asyak manen ti nakita, Daniel? Ha? Apay, awan la ka din ti sabali sutilam na di siya. Dorina, pangaasim. Saan ka kumama na makiapa? Umay kakit din, pumanaw tan dito eh. Pangasim ko manang Dorina. Di ka kumamot makiapa dito school. Apay kumaadenggan ka dyan. Idinto tawan mo't la ang panangisakit mo kanya. Iso apay pa yan naklatan. Ikak iti pagnakman day ti kaadalam abastos. Yeah! Apay nga hindi gusto mo kanyak ti pulbos mo. Agyaman ka ta babae ka, Dorina. Tano saan? Amangan no tinutupan kan. Anya kumano babae Saan ka akabutang? Nga oray lalaki ka. Pangaasiyo, sumardeng kayon. Amangan magpapada tayo amadaksan, no kastalaang. Ay, awan dibyan ko. Basta jak kaya ti mapaspasagidan. Saan ka matapaspasagidan Pangasiyo, sumardang kayon. Mami, Ala, agtugaw ka Dorina. Kaya't da ka ang makasarita ka ni Dadin. Ita,
Sungbatam amin asaludsuden miken ka. Kaya't kunti agina na, Daddy. Pangasiyo. Inna ko ni Giselad ko. Awan tumutla ang tika-us kan ti pagsasaritaan tayo. Kayat mo ka dita pagsardengan da kan nga agadal. Katagyan kalatan dito'y balay, ha? Amado, Baybay anak laeng di na. Agbalbalinen a bastos daytoy nga ubing. Iso amasapol amatubngar ti madi nga ugalin. pangasim, Amado. Agkalma ka laeng. Eh, pakawanin dak, Daddy. Mami, sa anak ton amakiap-apay di pagadalan. Rumbeng laeng. Tanu ulitem pay ti inuubing nga aramid mo. Pagsardengan da kan nga agadal. Karik, Daddy. Saan na maulit? Saan ko mga agsaksakit tinakam mo kada kami iha? Ar-aramidan mi daytoy, tapno saan ka maisagmak? Kasano no makik out ka di pagadalan nyo? Kayat mo ka di ang mapasamak ti kasta? Saan, Mami? Sorry talaga. Saan ton maulit? Yaya Dali, apay nga agsirsirip kayo lang ditoy. Umasidag kayo ay diyan damami. Saan dyan? Seryoso ti pagsasaritaan na. Kit-kita aglaang ti itsura ni Dorina. Apayapin mo siya ti langana. Ha? Tumartaraigid mat dagiti luwam, yaya. Maasyanak lang amin iti kabsat mo. Sige, panawan ka pa dito ya. Agluto akon iti pangmalman tayo. Nakakaasimat ni Dorina. No apay ngami nakasjay matan ti ugali na. Masyanak itilangan ni Dorina itay, Amado. Madlaw akabutang naka. Rumbeng laeng. Gapo tay paypaysok ti mang pasardeng kenkwa nga agadal. Nusan nga agnakam. Amado, Masapul amatubngar ti madi nga ugali na. Gapo ta amangan no isuntumot laeng ti pakaisagmakan na. sapay ko mga rod. Tapag nakman ng tikas di napasama. Kat saan nanton nga ulitan ti makiapa. Sapay la kumatakas ta. Mala. Ikakitain no nakaluto ni Dali iti pangrabian tayo. Mabisina kon. Mabitla nga rod. Inakitaan no nakaluto nga agpayson. Adto'y ti Diyos, Madam Alma. Uminom kayo kabayatan ti panangururay yukin ni Madam Dina. Agyaman ak, Dali. Nagdaga ang ngamin ti panahon ita. Mayat ti uminom itinalamis. Huwag, Madam. Sige nga rod, panawan kayo pa dito'y. Urayin nyo latan ni Madam Dina dito'y salas. Sige laeng, Dali. Amok nga adu pa'y dagitinasken nga aramida. At iti meriendayo, Madam. Idisok dito'y lamisaan. Agyaman kami, Dali. Sige nga rod, Madam. Panawan kayo pa dito'y. Ayabandak tulatan no adda kasapulan nyo. Sige. Talaga anagagat ken naanos dahi nakatulong yo, Dina. Sana pimmambanaw. Wen nga rod, Mare. Dakkel agin awa kada kami. Gaputa iso ti pagtaltal mi nga agasawa. Nang runa iti panangaywan kadagiti ubing. Ken talaga nga imbilang nametan nga anak dagiti anak yo. Wen, ket dayta ti pagyamyamanak unay. Gaputa talaga ang mapagtalkan kan mapangnamnamaan ni Dali. Ay, huwag kaya, Mare. Matuloy ka di ti meeting tayo inton umay a Domingo? Awan, Mare. Iso day ti ginagarak. Umay ko ibagakan ka, tapno saan mo amalipatan. Agyaman nga rod no kasta, Mare Alma. Agkita tanto lang arodon ijay. Sapay la kuma, tamaka-close deal tayo manen kadagiti kliyente tayo. Wen nga rod. Gamno ita, saan tapay la panunutan day ta abanag. Agrubwat ka, taintakit di agpasyar. Sana bale,
Day off tamat ita. O sige nga rod, urayan na kon, mare. Yaya Dali, nakita ka arimwar da mamakat ti kayam na. Iso nga aramidak ti kayat kong aramidan. Dagiti kawas ko. Ilabam amin dagita. Gaputa usarag inton bigat. Darasam! Dorina, apaya masapul nga ipuruak mo kanyak dagiti kawas mo. Mabalin mo mo't nga iyawat latan kanyak. Di kan sumana Ilabam kit din dagita. Apay, adda reklamom? Uwan. Sige, ilabakon dagiti kawas mo. Di ka madanagan. Saan ang agrekreklamo? Saan kunton nga aramidan? Gaputa awan karbangak. Talaga nga awan karbangam nga agreklamo. Gaputa babaunan da ka lang. Apay nga taan nagdagsan tirik na ni Dorina kanya. Awan mater aramida ka na kasi ti panangkuna. Yaya Dali. Agsang sangit ka? Ay, Nabannog ka din? Nabannog kang agtrab-trabaho. Aginana ka? ay saan dyan? Saan ka nabannog? Ay, gayam. Apay nga inasit kanak. At da ka di iparamid mo kanyak. Awan, Yaya. Nakita ko ngamin nga agsang sangit ka. Iso nga'y nasitgan ka. Ay na, di naklatan ikaskaso barok. Uwan, nalabit abannog ko laang. Iso akla at nagsakit ti ulok. Di ka madanagan. Aginanaak inton malpas dagiti trabaho. Anya, pudno ka ti dayta, dyan? Inaramid manen ti kabsat mo, ti dimi kayat kanidadi yo? Mami. Masapul a kasarita yun ni Manang Dorina. Masapul a baliwan na tikas diyang ugali na. Wan, dyan iho. Dimi kayat nga dasaan tayo a pagkikinaawatan ditoy. Gaputa saanan asabsabali ni Yaya yu adali. Imbilang na kayo matan kas pamilyana. Amok dayta, Mami. Ni Manang Dorina Isu ti pangibagaan yu iti dayta. Talaga nga ibagak dayta iti kabsat mo. Saanan anasaya at tikas jay nga aramiden na. Rabiin, Dorina. Agawit takit din. Diyak pa'y kaya ti agawit, Charis. Dito'y tapay langas, diba? Uminom takit di. Agbartot ta. Saan kumakas na ti aramidem, friend? Ipakitam kit di anasaya at ka. Tapno saan da ka nga ungtan. Umay kan. Agawit kan. Itulod kan ijabalayo. Saan? Diyak kaya? No di na kayat akadwaan dito. Syaklatan. Kat basol mo no adadakas sa mapasama kanyak dito ay. Anya? Ay, unay kan, Dorina. Basta, iawid kan. Itulod kan ijabalayo. Mami, awan ka di pa'y ni Manang Dorina? Awan kanupay nga rod kuna ni Yaya yu adali. Ay madandana kanak. Amang ano marabyan manan nga agawid. Kat makasalaw iti managdakdak sa tao. Sapay babae kat nga rod. No apay mo't ngamin nga awan dengdenggan ni Manang. Kanayon na akuntraan no adda maibagakan kwa na. Asino nga iti immalaan na, Mami? Ay na iho, jak amuno asino ti immalaan di kabsat mo. Agpada kami mo't anasingpot ka ni daddy yo. Ay, mabitaan. Padasak nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan na. Kayat ko pa iti aginom iti anak. Kayat ko pa iti uminom! Apay aya nagbartak ka iha. Anya ka nila unay ti pagkaskastaang. Charis, agsumblita iti bar. Kayat ko pa iti uminom. Pasensya kayon, Auntie Dina. Diyak nalapdan ti panagbartek ni Dorina. Iso nga intulod kon dito'y balayo. Madanagan ngamin para kenkwana. Awan basol mo balasan ko. Agyaman ak paikit di. Gaputa intulod mo ti anak ko. Diyan, umay ka man, iho. Tulungan nak amang isarrak iti kabsat mo, ijisilid na. Yes,
Subli tayo, Jay Bal. Ha? Kayat ko pa'y kiaginom. Pasensya kayon, Auntie Dina. Jak nalapdan ti panagbartek ni Dorina. Iso nga intulod kun dito'y balayo. Madanagan ngamin para kan kuana. Awan basol mo balasang ko. Agyaman nagpaikit di. Gaputain tulod mo ti anak ko diti balay. Jan, iho. Umay ka. Tulungan na ka mang isara kiti kabsat mo, ijisilid na. Un, mami! Umay kan manang Dorina. Kumput ka kanyak. Asibayin ka. Tapno saan ka matumba. Kayat ko pa'y uminom. Nasakit, tinakam ko ka ni Daddy. Ha? Sanak nga ipatpatag. Saan apod no dayta? Ipatpatag na ka ni Daddy. Saan na lang amin nakayat nga agbalin ang miserable ti biyag mo? Iso nga isursuro da kay tinasayaat. Alam, aginanakan, agsasarita tayong tulaangan inton saan kan, anabartek. Anya nga tati aramiden ta iti daya at tao. Kasano a disiplinaan, kat awan mat dengdenggen na pamagbaga. Saan talata sardayan abagbagaan, amado? Patsak nagbaliw tumutlaang ti anak ta. Kaasimot no sumuko ta amang kurihir kan kuhana. Ngaman niya nga ro ti rumbang nga aramiden ta. Wenno, ipantalaan nga ni di Amerika, tabarang agnakam numayadayo kada tayo. Ha? Panagkunam ka di kat dayta tinasayaat nga aramiden ta? Adya ti amu tayo. Amangan met no dayta ti pagnakman ni Dorina. Ipalubos nga ta ni Dali, ngayadayo ta dito Pilipinas ni Dorina? Panagkunakit kayat na, nang runa no ipalawag mo ken kwa na ti rason no apay nga aramiden ta dayta. Sige nga rod. Padasan ka kasarita ni Dorina, maipapan iti daytoy. Unay ba't nagtikastoy? Nagsakit ti ulok. Adto iti kapem, Dorina. Agkape ka. Tapno maika ti hangover mo. Idasaran ka iti kanom inton madamdama. Sika manan? Awan la ka din ti sabali a rupa a makitak ita. No di sika? Pasensya kan. Sisyak mo't lang amin akatulong yo. Malaksid ano kayat mo apumanaw akon. Kat si kanton ti makaam mo amang isagana kadagiti amin akasapulam. Anya? Apay? Panagkunam ka di kat sikala ang timabalin akatulong mi ditoy? Adupay dagiti masapulan ang nasaysaya at nga adayo ngam iti sika. Ala, adaywan na kun ditoy. Numabalbalin. Jakon kayat ang makita ti panagruprupam. Nagsakit matan ti panagsasaom, Dorina. Ngumala, pumanaw aklaang no day ti pakaragsakam. Talaga? Nagbayagan ngay? Itan ti ipapanaw mo? Saan ka alapdan no dayta ti ipagarup mo? Talaga kadyadi mo mapaliwan ti kastanga ugalim, Dorina. Daddy, ada kayo gayam dita? Nangeg ko ti panagsasaom kinitali. Apay ka ti anagdagsan tirik nam kiniyaya madali. Anya ti basol na kan ka, ha? Sir Amado, saan yun nga ungtan ni Dorina? Talaga siguro asan anaragsak no daak dito ibalayo. Iso anasaysaya at laangan no pumanawak. Tapno agtalnan ti panunot na. Masikuran siguro ang makakitkita kanyak. Iso akasta. Saan, Dali? Saan ka pumanaw? Saan na ni Dorina timang papanaw ken ka dito'y balay? Gaputa na suruken na talupulo atawan ti panagserbim kada kami. Anya? Talaga gayam ang napatpatagday ta ababaunan ngam iti siyak, Daddy. No kastamot laang. Pumanaw akong dito'y balay, itamot laang. Saan na masapula pumanaw ka, Dorina? Urayam laangan ti ipapan mo iti Amerika. Anya? Ipandak iti Amerika, Daddy? Husto tinangeg mo. Ipanda ka ni iti Amerika, kat ijay kan nga agadal. Anya? Nga mapay. Amoyo ka din o kayat ko timapan ijay mo no saan? Kayat mo man wano saan.
Masapol nga agtungpal ka iti kayat mi ang mapasamak. Mapan kapay lang iti Amerika, tabareng maamiris mo dagiti biddot nga aramidam. Anya? Dayta kat ti madi kada kayo. Kanayo na da kayo ti masursurot. Diyo pa'y damagan. No anya ti marikriknak. Mapan kapay lang iti Amerika, tapno agnakim ka. Talaga asandak nga ipatpatag. Napatpatag kada kayo dayto akatulong nga ti siyak. Di mo iraman ni Yaya madali iti daytoy asaritaan. Agnakem kan, tapno saan ka akanayon a maungungtan, Dorina. Diyak kaya ti mapaniji Amerika. Agtalawak di ti balay. No ipilit yu ti kaya tiyod, Dani. Dina, apay akalat nga inawis na dito'y restaurant. Adda ka di pariko? Adda, Mare. Pagparparikutan mi una yan ni Dorina nga anak ko. Saanan adumdumgag iti pangmagbaga. Sapay kanayon ani dali ti pagpupudutan na. Anya. Apay matakas ta. Saan mi ang maawatan ti ugali ni Dorina itamare. Kasla nagrigat mo ta na makaawat. Natangkan una yan ti ulo na. Disiplinaan nyo Dosaan nyo mat, uray maminsan laan. Mabutang kami ngamihin. Kasano nagtalaw kat saanan nga agsubli. Sigurado asaan ang maawat ti konsensya. No kastabilam ti mapasama. Kat, anya nga ron ti plano yung aramidan. Baybay anyo kadilatan, akas jeti aramidan na. Saan, Mare Alma? Plano mi nga agasawa nga ipanlaang ni Dorina iti Amerika. Barang makapagpanunot iti nasaya, numayadayo kada kami. Panagkunak, Mare, saan aday tati solusyon? Amangan no ad-adda ako maro, ti madi nga ugali na no kasta ti aramidan nyo. Panagkunak, nasaysaya at no dito'y latan. Tapno makita yu, no anya dagiti aramidan na. Agyaman ak, Mare. Bayam ta ibagak ti opinyon mo kani Amado. Pagsaritaan minto manan daytoy abanak. Agyaman na, Yaya Dali. Ay na, nagbanglo. Kan, ay na, nadalos manan dagiti uniformek. Awan anyaman na, barok. Katagyaman na gaputa magustuam ti pannakalabad agiti kaus mo. Katun Yaya. Talagamot ngamin anadalos ti panaglablabam. Rumbang laeng anadalos. Gaputa susweldoan dakpet. Aramidak dagiti pagrebengak. Tasaan kat amasango dagiti dadakkelyo. Malakit din, alaamon ti balon mo tamapankan. Amangan numala daw ka. Agur-ura yun ti driver yu ijay garahe. Unyaya, kat ulitak ti agyaman kada kayo. Gapu iti kinasaya at yu kada kami. Dali, nalpas mo ka din dagiti aramidam. Mabalinta ka diti agsarita. Ay, uwan, madam. Anya ka diti ibagayo, ay mabitla ang tamangisagan ak iti Diyos a pagpalamiis tayo. Sige laeng. Adto'y, madam. Agyaman nak, Dali. Ay, nabang-aran nakpay nga iminom iti nalamiis. Anya di ko na yung nga ibagayo, madam. Kaya't kakasarita, maipapan iti mapaspasamak itak ni Dorina. Anya ka diti maibagam, maipapan iti dayjay. Anya ti kayat mo nga aramidan. Kayat mo ka din nga. Saan, madam? Amang ano ad-adda aguraan nak. Numaamon na ti maipapan iti dayta. Adda kada kayo ti pangedeng. Aramiden nyo ti amuyo ang makapasaya at kankwana. Gaputada kayo, ti dadakkel na. Sigurado ka? Uwan, madam. Amok nga ipatpatag yun ni Dorina.
Kat makapasaya at kan kwa na ti anyaman nga aramitan nyo. Agyaman nga rod no kasta, Dali. Talaga ang nagsaya at katao. Sapay la kuma, tagbaliwan ti madiagalad ni Dorina. Patya ka mapasamak to day ta, madam. Saan tayo latta asardangan abagbagaan? Barang dumteng tumot laeng day ta. Wan, Dali. Agtitinulong tayo amang bagbagakan kwa na. Tapno mabaliwan na ti madi nga ugali na. Jan! Umasidag ka man ditoy! Apay ka di manang. Anya ti bagam? Bagkatam dagiti ginatgatang ko diti kotse. Kat isarag mo ije seled ko. Darasam. Anya? Ngam, apay asyak manang. At damot dagiti babaunan tayo Kan maysa, at dapay ngamin araramidak. Project Media School. Isamsambot ko dayjay. Ang reklamo ka kadi, ha? Kayat mo tatong paen ka manan? Ha? Sige nga rod manang. Aramido kong ti ibagbagam. Basta saan ka manan nga agungat. Kasta ti kayat ko. Ha? Bumawi akan ka. Gaputa ka na yun dak nga ong tandamami kan dadi. Ha? Ala! Dara sumapagkatan dagiti ginatgatang ko. Apay a pinagbagkat mo ti kabsat mo kadagiti ginatgatang mo, Dorina. Amumat nga dararamidan na. At daak mat amang bagkat. Apay, nalalaing ka kadingam iti siya? Ha? Siga ka di ti amo iti dayto a pagtaengan, ha? Ay isaan, Dorina. Awanan ti adupay asao. Di nakpakibiyangan iti kayat kong aramidan. Gaputa katulong ka laang. Nawatam! Pasensya kan, Dorina. Sige, panawan ka pa'y ditoy. Una yun, di kasya apa nagsasaon ni Dorina. Ibaga na latta ti kayat na nga ibaga. Nga uray makapasakit itirik na. Good morning, Dorina. May atiisa mo, Apay, napagustuhan ka di manan ti kayat mo? Maragsa ka naglaang. Tauray ka na yun nakamangtan kadamami kan dadi. Maaramid ko man ti kayat ko iti kabsat ko. Kastamot den iti dayi abakat dali. Agin lalaing. Anya? Kat, anya manan ti inaramid mo, aber? Basta, ado ti impaaramid ko kadakwada. Kat, pakaragsakak dayta. Ay na, Dorina, di ka maaawatan. Imbis kit di nga concentrate ka iti panagadal mo. Saan mat? Tadagitamat bambanag nga awan serserbi na ti pagtaktaktakam. Kat, dayto nga ro ti pakaragsakak. Isu nga aramidak lata ti kayat ko nga aramidan. Gaputaawan matla ang ti maaramidan da. Ay, jakam mo kan ka, Dorina. Umay kakit din. Sumrektan iti sumaruno a klase tayo tapno saan tamala daw. Hello kada kayo adwa, Charis, Dorina. Naka-order kayo ka din? Apay nga da ka manan ditoy, Daniel. Kan maysa, anya ko matibibiyang mo na naka-order kami no saan pay. Anya ka di Dorina. Apay ka di madan asupsupla daap ni Daniel. Awan mat madingar aramidan na kan ka Jak ngamin kayat nga umasidag ka data. Nagalas ti ropa na, idinto ta nagpipintas ta. Sumardeng kan. Saan ka kumamang rugi iti riribok? Ay, kwa Daniel. Nalpasan na naka-order kami. Uro-urayan milangan. Da kayo ngay ka ni Jan? Napanpay lang nag-order ni Jan iti makan. Hangem, mabalin ka di, adito'y kami nangagtugaw. Uray, tawan mat kaabay yo. Ado ti mabalin nyo apagyanan ditoy. Yung pangasiyo. Saan adito'y ayan mi? Alang rod, mangsapulaklangan iti sabali alamisaan. Ang mga no sabwagan nakmanan iti pulbos. Mida! Nagkalma ka kumandorina. Bye-bye amon a pumanaw ni Daniel. No talaga saan mo akayat a makisango ka data. Kumusta ti panagadalyo adwa, Jan, Dorina? Saan kayo kadi amarigatan? Ha? Kwa, mami, saan? Naglaingak to pa ija school.
Sa anak mo't kid di amarigatan, mami, daddy. Kabaalak, nga oresan asyak ti kalaingan ije school mi. Saan mo tamasapula si katikalaingan ni Eskulyo, iho? Ah, Tinapatag, kat makasurusuro ka itinasayaat. Anya? Pasagidan dak ka di manen, daddy? Dorina, iha. Saan akasta ti kayat asaon ni Daddy iti daytaan na ibagana iti kabsat mo? Ala, mangan tayo pa'y. Kalpasan na. Agsasarita tayo, Dorina. Adda kayat mi nga ibaga kinimamim. Ala, agtugaw ka, Dorina. Mabayag ka di panagsarita tayo, daddy, mami. Makaturturo kak ngaminan. Saan ka nga agbali na bastos? Ala, agtugaw ka. Wan mat ngamin, iha. Agtugaw ka pa'y, tadanggam dagiti ibagami ka ni Daddy. Nakatugawa ko, mami. Ibaga yun, no? Anya ti kayat yung nga ibaga. Ulitak nga ibaga. Kayat mi, ngagnait ka pa'y langit ya Amerika. Ijay kan nga agadal. Talaga ka di nga ipilit yun dayta, daddy? Jak kaya ti mapanijay. Jak kaya ti mayadayo kata kayo. Ngamday ta ti pangadang mi ka ni Daddy, iha. San abale? Agsublikan to ditoy no kayat mo. Basta ijay ka nga agadal. Adamot ijay da uncle mo adonato. Patsyak asaan da ka baybayan. Si kapay laang ti agnaed iti balay tayo ijay. Nukumatasan na natangken ti ulom. Adayo ko mapanunot mi kinimamim ti mangipanken ka iti Amerika. Talaga asandak nga ipatpatag. Dorina! Agsubli ka ditoy! Kasarsarita na kapailang! Baybay ang paylaang amado. Oh, Nalabit ang maawatan ng tumatlaang tirasunta. No apay nga aramidon tati kastoy. Nangagkuti pa nagsasarita yu kada Dorina, madam. Dali, Madanaganak. Amangan kit dimot no pumanaw, no pilitan yu amapan ijay Amerika. saan mo't siguro? Sapay la kuma, tamaawatan na tirason mi. No apay akayat mi nga ipan ijay Amerika. Anya din baga ni Sir Galvez kan ka. Apay a pinaayaban na ka. Charis, jak dinamnama da itoy. Oh, apay ka di akas na tilangham. Kasla mariribukan ka. Friend, mananaganak. Ad na nakaungat nak da daddy kan mami. Apay ka di. Ibagam ko makanyak no anya ti parikot. Saan naggayam ang makapagturpo si di high school? Gaputa ado dagiti back subject ko. Anya? Saan ka makaturpos? anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti masakbayan. Friend, ado ti bagsak ko. Saan ang makapagturpos? Anya ti aramidag. Daytoyan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, edi friend. Anya nga ita, sa balimat nga minti aramid mo. Diyak kaya ti agbati dito yung high school. Kaya't ko ti makaturpos. Awanan mabalin mo, Dorina. Tinasayaat, ibagam laangan daytoy kadagiti dadakkel mo. Diyak amo no kasano ti panangibagak kadakwada. Mariribo ka na. Naimbag amalem mo, Dorina. Kayat mo ka dita isaganaan ka iti merienda. Amok ngamin amabisin ka anagapo iti pagadalan. Saan na ka mabisin? Kan mabalin ka di? Aglisi ka iti dalan ko. Ha? Imbagak ka ding agmulagat ka. Aglisi ka kunag. No di mo kaya ti aglisi. Kugtaran ka langan. Ay, sige. Aglisi akon, Dorina. Saan kan nga agungat pa'y? Manang, sa dino ka di manan ti papanam. Malaman, ngam rumor ka pa'y laang. Sapay itugot mo manan ti kutsi. Amangan no makaungat manan kan ni daddy. Di nakpakibiyangan. Kayat ko ti agrelax. Kayat ko amalipatan ti parikot ko. Manang, rabiin. Amangan no adadakas ama pasamakan ka.
Murumur ka pay laang. Awan bibiyang mo kanyak dyan. Ala, aglisi ka dita. No di mo kayat apadungparan kalangan. Anya, talagaan naturay ka, manang. Sige nga rod, aglisi akon. No talaga asaan ka amalapdan. Agan-andad ka nga rod, manang. Nagadupay lang ibagbagam dita. Ha, manaktak ka iti pagnak. Agyamanak, Maridina. Imanugot ka matlaang ga umatendar, iti kasangay ti may sa agayam ko. Si kakit di ti pagyamanak, Mare. Gapo iti panangawis mo kanyak. Nailiw-liwag ko iti apagapaman ti parikot ko, may papan iti anak ko. Oh, wen ngagpaiso. Kumustan di Dorina? Imanugot ka di amapan agnaed, ijay Amerika? Dayta nga ron ti parikot mi ita, Mare. Gimuran sa ni Dorina gapo iti dayta. Saan na akayat ti mapan iti Amerika tapno agadal. Di na kano kayat ti mayadayo. Kat, ituloy yulat ta ka di ti plano yo? Kasta ti kayat ni Amado. Madlaw ko amadanagan ni Dali gapo iti dayta. Agdanag, amangan kanuno pumanaw ni Dorina, asaan mi amasiputan. Panagkunag. Saan adayta ti solusyon iti parikot mo? Amangan no ad-adda nga agrebelde, no ipilit yo ti kayat yo. Ay, mariribukan akmat, Mare. Anyang at pati rumbang ama aramid maipapan iti daytoy. Pagsaritaan nyo manenday taabanag ka ni Pari Amado. Panagkunag, ad-adda ako maro ti sitwasyon, no ipilit yo nga ipan ijay Amerika. Bay Mare, padasag tumanon nga ibagaday ta ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulod kan ijay balayyo, sakbay nga agawid ah. Agyaman akmanen, Mare Alma. Nasaya ata si mangpat kayon, mami. Ada na patag na ibagak. Apay, ada ka di parikot dyan, iho? Rimwar ni manang Dorina. Kat intugot na pa'y ti kotse. Anya, linapdam ko maa. Amangan numapan man ang agbartek. Kat adada ka sa mapasamak kan kuana. Pasensya kayon, mami. Ngamjak na lapdan. Gapot ako na namat ngamin apadong paranak no sa anak nga aglisi. Anya? Oh, apay matan ang nagbalinin na kasta ti ugali di kabsat mo. Natangkan una yon ti ulo na. Madanagan akmat lang iti kabsat ko, mami. Amangan no adang agpaysudakas ama pasamak kan kuana. No agmaneho anabartak. Bayam, padasak nga awagan iti cellphone na. Bareng sungbatan na. Pangaasim ko, Dorina. Saan ka kumamanan nga agbartag? Amangan madadakas ang mapasamak kan ka. Anya? Charis, di ka kadi madanagan. Awan to tidakas ang mapasamak kanya. Gaputan na laing nga kagmaneho, nga oray na kainumak. Isungarod nga data ita dito'y tapno ag-enjoy. Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Naibagam ka din kadag iti dadakkel mo tinaamuam itay ija school? Ti saan mo ba nagturpos ti kayat ko asawan? Dayta nga rod ti parikot ko. Jak ammo no kasano nga ibagat. Sigurado nga at nga tandak no maamuan dati may papan iti dayta. Amang ano talaga nga ipapilit dati ipapan ko iti Amerika no bilang. Ay, basol mo matlaang Dorina. Saan mo asinaysaya tinagadal? Anya ngay ita, si kamat lang tagparikot. Lipatan tabay lang dayta. Aginom takiti, tapno malipatak tinadagsan a parikot ko. Dina! Dina! Umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di Amado. Kas kamot na maururama nun. Kita da ito'y nag-text iti cellphone mo. Apay ka di. Anya amin ayati ko na tinag-text. Apay ang makaungungot ka. Basa ti text na. Advisor ni Dorina dayta. Masapula mapanta ka no iti pagadalan da. Ha? Apay ka no? Ang mga numaipapanday to'y iti umadanin a graduation da iti high school. Saan? Masapul ka no amapanta ijay. Gapo ta ipalawag da no apay asaan pay a makaturpos ti anak ta ita atawan. Anya?
Angam apay. Apay asa na makaturpos itatawan ni Dorina. Ti amok kat agad adal mo't ang naimbag. Mapantay ton bigat. Masapul ama amwanta. No apay asan ang makaturpos ni Dorina. Oh, talaga aparikot ti papay dayjay nga ubing. Apay nga imay kayo dito'y kusina, madam. Mangrabii kayo ka din. Agidasarak ka din. Saan pa'y dali? Madamdaman tulaangan. Inasikgan ka. Gaputada kayat ko nga ibagakan ka. May papanitian niya, madam. May papan ka ni Dorina. Anya ti may papankan ko na, madam. Adda ka di manan inaramid na kalukuan. Amom ka di, asaan ang makaturpos ni Dorina itaatawan? Anya? Nga maapay. Agad adal mo't saan ka di? Kasta ti amu tayo amin. Nga maamuan tayon tutipod no ang makagapuin ton bigat. Mapan kami kani amado di pagadalan da, tapno amuan mi tipod no ang napasama. Anya no bilang pudno ti atap ko. Nakababainan ka na kayo, madam. Ala, saan ka pa'y nga agpanunot iti negatibo? Maamuan tayon to ti amin apaman ang makasarita mi ti teacher ni Dorina inton bigat. Rumuarak dina. Inaksukunen ni Dorina ije bar. Anya, ang sa dino abar. Iti may sa abar ije sentro. Inawagan naktigayem na ni Charis, ket imbaganan no sa dino ti ayanda ita. Anya, sumuro tak, Sir Amado. Sigurado ka, dali? Sanan, saklatan ti mapan. Sumuro tak, sir. Tulungan kayo amang yawid kan kuana. Ala, isurot mo ni Dali, Amado. Nasaysaya at mo't lang agpaiso, no adda kaduam amang iawid ka ni Dorina. Alangarod, agsagana ka ta mapantan dali. Masapul amayawid ta ni Dorina gaputarabiin. Wan, sir. Mabiit laang tagpulusa. Nagbayat ti kasti abiyan, Charis. Agtalawak sa langan. Tapno nawaya akon ang mga ramit kadagiti amin na kayat ko. Kung kumpurmi man ang tibagbagan, Dorina. Ustukit di dahi ta na pa nagbarbartet mo. Agawid ka kit din. Umay ka, itulod ka dya balayo. Apay ka di akil joy ka, Charis. Aginom kamat ngamin ano kayat mo. Ag-enjoy takit di. Umay ka man langan, tagsala ta ijay sango. Anya? Ay, saan ka naman pa nagsala? Umay ka kit din. Agawid tan. Ay, diyak kayat. Dito ita pa'y laan. Takayat ko pa iti agbartan. Sir, dagijay da Dorina kan tigayom na. Nakatugaw da iti day jabanta. Umay ka, asit gantay da. Wan, sir. Charis, a-burger ka pa iti mainom. Naibusan ti arag. Dorina, addan ta dadin. Una yan ti kasta alangan, Dorina. Aramid ka di tinanakman abalasang ti umay aginom iti arak iti kakastoy a lugar. Dani, apay nga adda kayo ditoy. Kasano ang naamuan nyo nga adda kami ditoy? Sana nanas ka na maamuam, no kasano anaamuak. Ala, tumakder ka dit ang tagawid tayo. Diyak kayat ti agawid. Kayat ko pa'y ti ag-enjoy. Bay-bay andak pa'y laang ditoy. Sana bale, adamot ni Charis akadwak ditoy. Saan kumanatangkan ti ulong, Dorina? Ala, agawid tayon. Nagalas ti kasta alangam. Mami, sa dino tinapananda dadi? Napanda sinukon ti kabsat mo dyan. Ha? Sa dino ka di tinapanan ni Manang Dorina? Apay ang masapul asukunan da. At damot tay kutsi nga inaramat na. Nalabit asaanan ang makamaneho di kabsat mo. Gaputan na bartekan. Iso na sa isaya at laangan ang mapandasukunan. Unay mat ngaminan ni Manang. No apay ngamin ang nagbalin matan anatang kanti ulo na ita. Huwag nga rod iho. Mami, damagak man laang kada kayo? Tiyan niya. Sige, damagam laang no anya dayta. Mami, italaang adamagak daytoy. Ngam, nabayagan anakitak.
Ti anya, iho. Nakita ngamin ni Jessie Lidyo kan ni Daddy. Ti may isang adoption paper. Ha? Nakitam ti adoption paper? Huwag, Mami. Kaya't ko kumaamaamuan. No asino ti akin ko iti dayjay. Amok asaan atong palbiag ang mailimad mi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngag ka. Ta isalaysay ko ti amin kan ka. Sir Amado, Ma'am Dina, sa anak matlaangan ang makapagtrabaho kada kayo. Gapo iti sitwasyon ko. Isungag pa kada ako. Dali, saan da ka mo't apapapanawan dito'y balay? Kan may sa dino mo't lang ti papanam. Ang mumimat nga awanin pamilya mapagawitan. Wan mat ngamin dali. Dito'y kayon iti anak mo. Agnaed kayo dito'y. Aging ga iti kay kayat yo. Mabayin ako na yun kada kayo, ma'am. Sir, sige, umanugot ako niti kayat yo. Saan ako na pumanaw dito'y balay yo. Kat ipalubos ko nga ang punan nyo di pasngay ko. Agyaman kami unay, Dali. Di ka madanagan. Sikamot laang ti mga sikaso iti anak mo. Matarabay mo matlaang iti panagdakkel na. Husto ti ko na ni Amado dali. Ikarimi nga ipatagmi ti ipasngay mo. Agyaman ako na kada kayo, ma'am. Sir, gapot ang oray na paayak kan ayat. Adda kayo amang ipatag kan mangtad itinarimat ang masakbayan ti anak ko. Ay, kasjay gayam. Kat ni Manang Dorina day di amaladaga. Wan iho. Kat impatagmi ni manang mo, kas pudpud no nga anak mi kani dadim. Kas tagaya, Mami. Ngam sayang. Sayang ta nagbalin mat anasukir nga anak ni Manang Dorina. Saan tayo asumuko amang iwanwan kan kuana? Mangnamnama kami, nga agbaliw tumatlaeng ti kabsat mo. Sumurot kan kada dadim, Dorina. Kaya't kumutan ti agawin. Anya, ngam dyan pa'y kaya ti agawi, Charis. No, dinangon kaya takaduan dito'y. Panawan maglatan. Tumakder ka ditan kunak. Ala, agtungpal kan, tapno makaawid tayon. Pangaasim ko, Mamot Dorina. Tungpalam ni Dadim. Agawid tayon, gaputarabiin. Taas sino ka kumaamang manmandar kanya kiti kasta? Hoy, bakit dali? May sakalaang ababaunan. Iso nga awan karbangam amang mandar kanya! Talaga abastos kan, Dorina. Ala, agawid tayon. Di mo urayan a maibus ti pasensya. Dorina, pangaasim. Di kan agpaguyod. Adda tayon dito igit ti kalsada. No nagaddayon tumot nga minti ayan ti bakante aparadaan. Ay, diyak pa'y kaya ti agawin ko na! Hoy, Dorina! Di kan taray! Dali! Anya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Diyak pa'y kaya ti agawin! Dorina! Ha! Dali! Oh, nadumpar iti kotse. Tulungan na kami! Ipantayo iti ospital ni Dali! Awaga katagos ni Dina. Ipakamuk tinapasamak! Ano tinapasamak, Amado? Apay anadong paridali iti kotse. Oh, nagpartak dagiti pasamag. Ngam na dong parnidali gapo iti panang surot na kini Dorina. Idi nagtaray, gapo ta di na kayat ti agawid. Anya, ngam, adan iti balay ni Dorina itay. Kaslaawan amo na iti napasamak. Nalabit nga awan, gapo ta nagpartak ti panagtaray na. Kat, kumusta ka no ti kasasaad ni Dali? Jakpay nakasarita ti doktor na. Iso ajakpay amuno anya ti kasasaad ni Dali ita. Sapay la kumata saan ang napakaruan.
Kaasimot no bilang. At daytan ti doktor na. Umay ka. Kasarita ta. Taamuan ta ti kasasaad ni Dali. Yaya, Dali? Kayat ko ti kape. Itimplaan nak iti kape. Kan ikan nak iti armusar. Darasam! Manang, saan na ka maisaganaan iti kape kan armusar? Anya? Taapay? Iti anya aga po? Saan mo ka di nga ammo? Nagadupay laang nga ibagbagam. Ibagam kit din no apay nga awan da dya bakit Dali itan dito'y balay. Nadungpar iti kutsi di rabi eh. Anya? Ay ngam, kasanong? Di mo ka di malagip. Nadungpar ni Yaya Dali. Iti panang surot na kan ka iti panagtaray mo iti kalsada. Anya? Kasano dayto yan di na. Agkasapulan iti dara ni Dali. Anya nga ta, no padasan ta nga ibagakan ni Dorina. Amang ano kayat naman tagi donar iti dara. Kasarita minton madamdama. Barang agka-type da iti dara. Wen amado, barang umanugot nga isun ti agdonar iti dara. Para ka ni Dali. Apay nga taakas to iti marikriknak. Madanagan akmatan. Kumusta nga tan ti kasasaad ni Yaya Dali? Kasla nga min basol ko ti kasdya na pasama kan ko ana. Mapana ko maidyo ospital. Nga mabainak kadadadi kan mami. Nasayaat. Tada ka dito'y salas, Dorina, iha. Mami, Mabalin ka ding agsarita ta. mami, diyak mat nagayatan ti kasdya na pasamak. Dusahan da ka di. Gaputan na padong para ni Yaya Dali. Gapu kanya. Saan ta pa'y apagsaritaan day ta, iha? Ngam, kayat mo ka di iti makabawi ka ni Yayam Adali. Gapu iti kasjay anapasamak kan kuana. Wan, mami. Ngam, kasano? Ha? Agpayso, iha? Kayat mo ti agidunar iti dara para kan kuana. Numabalin lakit di, mami. Kayat ko ti agdunar iti dara. Para ka ni Yaya Dali. Kumustan ni Dali, Maridina? Kayat kumatabisitaan ija ospital. Nga makumikumak nga minunay. Agkasapulan iti dara, mare. Ngam, napaanugot ko ni Dorina nga agdunar iti dara. Kat no agpadada iti tipo ti dara, isun ti agdunar para iti inana. Mami, nagkasagana akon. Hintayon. Sige garod iha. Agigiddan tayon kadamari alma rumwar di ti balay. Alangarod, mapantayon. Tapno maeksamin mo tan ni Dorina. Kat makapagdunaran iti dara. Amado, kita ang dagiti agina. Agpadada nakaturog. Wah. Panagkunam ka di. Kat masapul nga ibaga tayon kiniduri na ti amin. Diyak mo, amado. Ang san tayo pala ang apanunutan itadayta. Tinapatag, makalasap ni Dali iti paggad. Sabagay. Sige nga rod. Sikapay lang ti agbantay diti ospital. Agawid akpay, tayo nakmat maturog. Wan, ingkamot aginan Tapno saan ka maurnungan iti puyat ken bannog. Daddy, kumusta ni Yaya Dali? Nakalasat ka din iti paggad? Waniho, nagdunar ni manang mo aduri na iti dara. Talaga gayam nga aginada. Taagpada ti tipo ti darada. Ammumon ti kinapudno. Daddy, inaklon ni mami kanyak ti kinapudno. Kan maysa, nakitak mo't lang ti adoption papers ni Manang. Ano pa'y kasta? Saan ko mga agbaliw ti panakilangan mo iti kabsat mo? Kan saan mo pa'y lang nga dakdakamatin ti may papaniti daytoy kankwana? Di kay madanagan, Daddy. Saan to nga agbaliw ti panakilangan ko kani Manang Dorina?
Isuntulat ta ti kakaiso na akabsat ko. Ipatag ko ni Manang Dorina. Nasayat no kasta, iho. Alang arod, taginanaak pa eh. Kalpasan na, mapanak ija opisina. Sige nga rod, Daddy. Tainak agpaluto iti makan para kada kayo. Agpaluto ak ni Mang Karding. Ay, sige man nga rod, iho. Mga anak to inton makariingak. Sad ino ti ayan ko. Apa yan nagsakit ti bagbaki. Dali, adda ka dito ospital. Di mo ka di malagip ti napasamak. Wan, malagip ko, madam. Nadung parak iti kotse, iti kinamat ko ni Dorina. Apay nga damat dito ospital ni Dorina. Na-aksidente ka di man. Di ka madanagan, Dali. Saan anaan-ano ni Dorina? Saan ka pa'y unay nga agkarkaraw kung agsasao? Agin anakakit di. Tapno daras ti panagsubli ti pigsam. Ngam apay nga da diti ospital ni Dorina. Apay ang nakaturong mo't dito'y apay ko. Nagdonar iti dara para ken ka. Iso nga adda ita ditoy. Kastagayam, madam. Kunaklakit din no na-aksidente mo't ti anak ko. Kumusta ni Nana Dali dyan? Napakarwan ka di, iti pan nakadungpar na. Medyo, Manang. Anya? Apay ako naman medyo. Ngamin, nagkasapulan iti dara. Naimbaglangan tagpada da iti tipo iti dara kan ni Manang Dorina. Naimbag man ta imanugot nga nagdonar para ka ni Nana Dali? Un nga rod. Napanunot na siguro. Abasol na tikas diyan napasamak kan ni Yaya Dali. Iso nga imanugot nga agdonar iti dara. Nalabit akas ta. Mala, mangan tayo nga rodan. Ta sumrek tayon iti sumaruno a subject tayo. Ha? Apay ngagsangsangit ka, Dali. Adda ka din nasakit ka na. Awan na sakit kanya, madam. Nga makasangit kamangkit kita kini Dorina. Mabalin kaya mamatayak. Asaan na nga amo ti kinapudno may papan kanya. Dali. Ngam okay lang kanyak dayta, madam. Gaputa amok no kasano ti panang ipatagyo kan kuana. Kaspudpud no nga anak yo. Dali. Panagkunak ket panawanen tapno ipudno tayo ti amin kan kuana. Patsak amaawatan na dayta. Saanan, madam? Amangan no adda aguraan ak. Numaamuan na ti kinapudno may papan iti kinataon na. Ang papigsakit di. Pagsasaritaan tayon to ti maipapan iti dayta abanag. Inton makaruwar kan dito'y ospital. Mami, agawid akon. Inak agina na iti balay. Orayan na kun iha. Agidantan nga agawid. Umaymot ni Dadim, tapno sumublat nga agbantay. Sige nga rod, mami. Maulawak pa'y lang amin, aging ka ita. Talaga akasta iha. Mangan kanto kadagiti nasusustansya amakan. Tapno agsubli ti sigod a pigsam. Anya mo ti kastoy. Kasla makitkitak tilangan ni Yaya Dali di ospital. Kaslakit din makonkonsensya kadagiti inararamid ko idi kuana amadi. Kasanon, no adada ka sa mapasamak kuana gapu kanyak. Di pa'y kat tungpal biyag ama konkonsensya. Dorina. Ah? Ado'y ti prutas iha. Ala, mangan ka. Tapno daras ka ang makapapigsa. Masukatan ti indunar mo adara. Agyamanak, mami. Ano ba? Apay nga da ka pailaan dito'y salas. Kunak man no makaturturog ka. Ay, kuha, mami. Kaya't ko laang ti agtugtugaw dito'y salas. Kasla na unag ti pampanunutam
Mabalin ka di amaamuak? Awan pang panunutak, mami. Sige, kanak to intedyo aprotas, kat inakon maturog. Da kayo kit di rumbang ko mga agina na kayo, gaputa adon ti puyat yo, manipot adda di ospital ni Yaya Dali. Nakaturog ang itayan, iha. Mapanak tumutla ang ijainton madamdama. Sublatak ni Dadim. Nakapsot ngamin ni Dadim iti puyat. Pero huy, sumat ngamin da di ay Yaya Dali. Mangrugi ka kadimanan, Dorina? Mami, di yung manan isakit da di ababaunan. Oray nagdunarak iti dara. Saan na kayat asawan nga agbaliwon ti panakilangan ko kenkwana. Anya? Kumusta ni Dorina iti balay, Dina? Nagina na kumapaylaeng. Urayin ton bigaten ang mapan iti pagadalan. Saanen ang mapan iti pagadalan? Gaputa saan metlaeng ang makaturpos? Awen gayam. Kinasaritam ka din may papaniti dayta. Saan pa'y? Or-urayak nga ibaga na mismo kanyak. Naggapo ako ni di pagadalan da itay. Napanak sakbay nga imayak ditoy. Nakasaritam ka di ti teacher na. Wen, amado. Saan gayam a regular asimsimrek ni Dorina? Sumrek kanulaang no kay kayat na. Daytay dandan ni exam. Tapno adalat ta kanumako na nga examination paper na. Anya. Unayin ti panang lukloko na kada tayo. Wen nga rod. Ngam sapay lakom tamaatur na pa'y tikas dyan nga aramid na. Sapay la ko matakas ta. Ala, umaykan. Agsublita iti ayan ni Dali. Sumublat kang agbantay, tagawid akbiit. Hello, Dorina. Napudaw ka ita Angam, nagkutong kamatan. Apay nga akimutong kamatan. Awan bibiyang mo kanyak, Daniel. Kan mabalin ka di? Di ka umas asidag kanyak. Maperdi ti aldaw ko no sikat ti makitkitak. Manang, gusto ko madaitan. Tani, kitkitaan da kayong dagiti tattao dito ruwar. Awan bibiyang ko. Dahita na laing agayim mo ti bagbagaam. Di ta kayo manlangan. Ay, nasuron manen ni manang mo. Basit labanag. Ngayon pakasurunan na aminan. Bye-bye amlatan. Siya kung tiagkit-kit daw iti pasensyakan ka. Umay kakit din. Sumrektan dita classroom. Amangan numala daw ta iti sumaruno a subjekta. Nasaya tadda kan Dorina. Kaya't ka kasarita. Anya ka diti ibagayo, Daddy. Ibagam kanyak tipod no. May papaniti anya, Daddy. Apay asaan ka makaturpos itaatawan. Ha? Amo yun asa anak ang makaturpos, Daddy? Kasano nga tang ipalawag ni Dorina, ti maipapan iti damdamag. Sumungbat ka, Dorina. Apay asaan ka makaturpos. Kuang amin, Daddy. Marigata na kadagiti subjects ko. Iso ang nabagsakak. Ulbod! Daddy, itala ang apinugkahuan da kakastoy. Gapot aglablabas kan. Sinayang mo dagiti amin nga impaay mikan kaakinanamay. Daddy, pakawanan da kuma. Ikarik, saysaya ato kung ti agadan. Ikanda kumapa iti may sagundaway. Jak amuno anya ti bagaka. Ngam kasla na pukawan ti panagtalag ko kan ka, Dorina. Welcome home, Daddy. Umay ka. Asibayan ka amapan iji silid mo. Agyaman ak, madam. Ngam ka ba ulak ti magna? Napigsa ako. Asibayan ka lata. Ang mga lumatumba ka. Amok nga agkakapsot ka pailaan. Agawaam kiditag paimbag, Yaya Dali. Adun dagiti trabaho. Asaan mo anaarami dito'y balay? Dorina, mabalin ka di.
Saan kumakasta ti panakisarsaritam kaniyayam adali? Laglagi pom kumanga. Nga anya, mami. Um, Ibagayo ka di manen, asyak ti makagapo, no apay ang napasamak ti kasta kan kuana. Dorina, Di ka madanagan, Dorina. Apaman ang makapapigsaak. Pumanawak tun dito'y balayo. Nalabit ang naragragsak ka, no kasta ti mapasama. Batam mom. Sige, kat urayik day tangal daw. Gaputa agrambakak to. Mami, nakita kag sangsangit ni Yaya Dali. Anya ka di tinapasamak itay. pinabainan man ni manang mo ni yayam adali. Kat da ita tinagsakitan tinakam na. Nakakaasimot ni Yaya Dali. Ay, Mami, anya nga ta, no ibagayon ti kinapudno. Anya ti amu tayo. Amangan no dahit ti mamagbaliw ka ni Manang. Kasta nga ta iho. Panagkunam ka di, kat makatulong kan kwa na, numaamuan na ti kinapudno. Kasta ti panagkunak, Mami. Jack matkit di maibaga. Noon yan to at talaga ti agbalin na resulta na. No ipudno yun ka ni Manang, ti maipapan iti kinatao na. Pasensya kan, Dina. Naladawak iti saritaan ta nga oras. Okay laeng, Mari Alma. Katagyaman ak tay may kaita dito restaurant. Mare. Basta sika. Ang maapay ka di. Anya ka di manen ti parikot. Nakarwaran ni Dali iti ospital idi Kalman. Di nasayaan. Adda ka di parikot, maipapan iti dayta. Nagsublimanen ti madiatrato ni Dorina ken ni Dali. Ti mismo nga inana. Anya. Wan Mare, isa pang panunuto kun nga ipudno ken kwa na ti amin. Ang anya ti kuna ni Dali, maipapan iti dayta. Numabalbalin, di na kayat nga ibaga. Gaputa amangan kanuno ad-addan to aguraan ni Dorina. Panagkuna kat itan ti panawen. Tapno ipudnuyo ti amin ken ni Dorina. Anya ti amu tayo. Amangan kit di no dayta ti pagbaliwan ti ugali na. Kasta nga tangag payso. Sana kasigurado. Ngam nasaysaya atin ang maamuan na ti kinapudno. Gaputa, nataengan metten. Karbengan na met ang maamuan ti pudno a kinatao na. Jakpay kayat, madam. Amangan no ad-addan aguraan na. Amangan no damagan na no apay nga inaramid ko ti kasjay kankwana. Ipalawag tayo ti amin ken kwa na Dali. Nalabit aday tuyan ti umno a panawen. Tapno maamuan na ti maipapan iti pudno a kinatao na. Sige nga rod, madam. Ibaga tayon ti kinapudno sakbay a pumanawak. Anya? Ay, saan Dali? Awan ti pumanaw kada kayo nga agina. Agyan kayo latta ditoy nga aging iti kay kayatyo. Gaputa napatag kayon kada kami. Imbilang min apudno nga anak mi ni Dorina. Anya ti kunayo, mami? Imbilang dakon apudno nga anak. Dorina, adda kagayam dita nga agdengdengeg iti saritaan mi. Wan, kat nangag ko ti amin. Dorina, di ka kumagpanunot iti saan anasayaat. Denggam kumati palawag mi ken kaiha. Saan na namasapol? Siya kun ti pumanaw. Gaputawan gayam lugar ko ditoy. Isumot lagayam apag titinulungan da kasirsermonan. Gaputa saan da kapudpudno ka pamilya. Saan apudno day kaiha? Anak da kamutan. Kat napatagkan ka da kami. Jakpat yan day ta, mami. Kat si kamot Yaya Dali. Saan nak nga ipatpatag? Gaputa naglakalaang ti panangipaampun mo kanyak. Dita kayon! Dorina, agsubli ka! Agpalawaga anak ko! Baybay ang tayo pa'y laang Dali. Patsyak ang makapagpanunot tumot laang itinasayaat ni Dorina. Madanag anak, madam. Amangan no makapanunot nga agaramid iti sana nasayaat.
Kadangran na ti bagina. Anya, amon ni Manang Dorina ti kinapudno, mami. Wen iho, nangag na ti saritaan mi kanidali itay. Kat, anya nga ti kunana. Gimura, kat pimanaw. Ngampatsyak, amalawlawagan tumatlaang ti panunot na. Katagsublin tumatlaang di ti balay. Kasanon no saan nga agsubli. Patsyak nga agsubli. Taawan sa bali apapanan na. No saan adito'y matlabalay. Idaw-dawat tayo nga rod. Amalawlawagan ko mati panunot na. Kat agsubli matlaang dito'y balay. At dayta, naikargak amin ang dagiti gamit ko iti maleta. Diyak kumakayat a panawan ti anak ko. Ngam nalabit asaan na kun a mapakawan. Gapoy ti panangipaampun ko iti kankuan. Dali? Apay na kita nagdadag ka lamang. O, di mo ko naan ngagdalos ka manan. Iso nga inkargam dagiti badom kadagiti abag. Madam, makaambo kayon kiniduri na nga anak ko. Pumanaw akong dito'y balayo. Kat no awanak to na masangputan na. Nalabit ang naragragsak ton tibiyag na no saan na ko na makikita. Anya? Pudno mo't adakkel tinagbasulakan ko ana. Ngam pinanunot ko laang tinarimat ang masakbayan na. Di ka kumapumanaw, Dali. Sigurado asapulan na ka ti anak mo no aramidam day ka. Saan, madam? Naragragsak toon no saan na ka makikita. Aginom ta, Charis. Nasakit tinakam ko kadakwada amin. Kadagiti amin nakabalay ko. Nagilimot na kanyak. Pinagkay kay sandak. Anya ka diti pagkaskas na am Dorina. Saan ka amawatan? Charis, may saklagayam nga ampun. Anya? Kat nagsakit na itaanamwa. Kat, asino nga ro dagiti pudno dadakkel mo? Ti amak, tsaka mo. Ngam ti inak, ni Yaya Dali anabayag a pinapabainak. Anya? Kasla tong pakanyag ti amin. Anya pa'y tirubak nga iparang ko kadakwada amin. Nagalas ti aramid ko. Nagababain ti aramid ko, Janice. Agawid ka din, Dorina. Patya ka sapsapulan da kan. Sigurado ang madanagan dan ita para kan ka. Janice. Nagkasat ka kit ni Dorina. Kaputa uray kas jeti na pasamak. Impatag da ka kas pudno nga anak. Ngam naglamlabas. Gantay talauna ti pagpainak. Adada pa'y amabainak iti pudpudno nga inak. Gaputa arig na imbadag ko tingin na tao na. Gapu ka dagiti nagmamadi nga impagpakita kenywana. Patyak amaawatan na ka. Sige kiti. Agawid ka. Talaga ka di asanda ka na malapdan, Dali. Talaga ka di apanawan na kamin. Panagkuna kat day titi kasayaatan ang maaramin, Sir Amado. Nalabit ang naragragsak ton ni Dorina. No di na kun makikita dito eh. Nalagantirik na kamang panaw kan kwa na. Gaputaan mo kasaan nyo abaybayan. Gaputay patpatag yung ti anak ko. Ngam, Yaya, malidayanak lakid din no pumanaw ka. Ngamin, napatag kaunay kanya. Sigurado lakid di ama ikawaak no pumanaw ka. Pasensya ka, andyan paro. Napatag kamaten unay kanya. Gaputa siya, tinangay-aywan ka na kayo, sipod babasit kayo. Kat nasakit na ito yung aramid. Numabalin, saan ka kumana pumanaw, Yaya? Kat, ayan nga ron itan ni Dorina. Di mi pa'y amumare.
Dinamot kaya tasumbatan ti cellphone na. Apay, awan ka di ti amuyo, anasingad agayom na. Anya ti amuyo. Amangan mo't no amuda no sa dino ita ti ayan ni Dorina. Ay, uwan kaya magpaiso. Awagak man ni Charis. Amangan no amuna no sa dino ti ayan ita ni Dorina. Awan ka di pailaang ni Dorina, Dina. Awan pa'y nga rod. Malaman, ngam saan pa'y anagawid. Inawagam ka din dagiti gagayem na. Saan mo ta sumungbat ni Charis? Iso nga ti amok anasingad kan kwa na. Pangsapulan tayo iti dayja tao. Barang agawid tumot laeng. Sapay la kuma, tamalawlawagan ti panunot na, kat agsublin dito'y balay. Diyos ko, pakawanan da kuma, kadagiti ado anak kurkurangak. Sapay la kuma, tamapakawandak mo't dagiti tattao anang ipatag kanyak. Ngamtsak man la idaing pangpangak. Nalpas ka din ang nagkararag, Dorina. Owen, Charis. Umay ka nga rodan. Itulod ka ni Jabalayo. Agawid kan. Gaputa sigurado ang madantanagan para kan ka. Umay kan. Pumanaw tan dito'y simbaan. O, Charis. Sapay la kuma, tamaawat dakpay ti pamilyak. Sigurado dayta. Gaputa amok nga ipatpatagda ka. Kat agyaman ako unay kan ka, Charis. Gaputa na pudno ka agayam. Mami. Dorina! Ay na, agyaman ak kasimangpot kamutlaangan. Amado! Adan ni Dorina! Simangpoton ti anak ta! Nasaya ta si Mangpet ka, Dorina. Daddy. Mami. Pagkawanan da ko, ma. Diyan ka mo, dagiti nararamid ko. Naglablabusak. Iha, napakawandakan. Katawa nagbaliw. Si kalata ni Dorina nga inauna nga anak mi. Husto ni Mami Miha. Impatigda ka kas pudpudno nga anak mi. Katagyaman na. Gapo iti dayta. Pakawanan da ko, ma. Gapo tadyak nasubadan dagiti pamatagyo kanyak. Dorina, ipatpatagda ka. Ken ipatpatagda ka mat unay ni Dali. Oo, nga agpaiso. Sa tino ti ayan ni nanang. Mapanak iti silid na. Sige, mapan ka. Katlapdam iti kayat ng haramiden. Anya ti kaya ti asawon, Daddy? Kayat ni Dali ti pumanaw dito ibalay. Gaputa na ragragsak ka kano, no aramiden na ti kasta. Anya? Madam Dina, agpakada akon. Katagyaman na kadagiti amin a kinasaya at kada kaming agina. Ibatik kada kayo ti anak ko. Gaputaan mo, asaan nyo abaybayan? Dali, saan kan apumanaw? Addan ni Dorina. Amok ang naragragsak ti anak ko. No saan nakamakit-kita, madam? Mami, bayan nyo na pumanaw. Kaya't na nga ibati nakmanan. Gaputa sana ka napatagkan ko, ano? Sana punno day ka, anak ko. Ipatpatag ka unay. Nalablabas pa ingam ti bagi. Iso nga imanugot hak nga ampunan da kadamam din akan Sir Amado. Tapno maadaan kay tinaranyag kabasag bayan. Lukas ta nga ron. Saan da ka panawan? Tapno mamati ka dagit ngay bagbagayo. Pagawanan na kanak ko. Ipatpatag ka unay. Pagkawanan dakmot nanang. Ado dagiti nagbasbasulak kata kayo. Iti pa yan napakawan ka, anak ko.
Alang nga Ruden, huston day ta panagsangsangit yung agina. Agsagana tayo kit di para iti kasangay ni Dali inton bigat. Agraragsak tayo, kas may maysa a pamilya.